Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya dengan informasi herbal-herbal bermanfaat. Nah, kali ini saya mau membahas tentang kapsul gurah Albigura. Kapsul gurah Albigura ini diproduksi oleh CV Albiruni Sukses Bersinar dari Klaten, Indonesia. Di kemasannya sudah ada keterangan komposisi, khasiat kegunaan, cara pemakaian, dan juga ini produknya sudah mendapatkan izin edar dari BPOM dan juga sertifikat halal MUI untuk cangkang kapsulnya. Ini per botolnya isinya 50 kapsul. Gurah adalah pengobatan alami yang sudah turun-temurun dilakukan oleh masyarakat Yogyakarta dan sekitarnya untuk mengatasi berbagai masalah gangguan pernafasan. Gurah dalam bahasa Jawa berarti membersihkan. Yang dibersihkan adalah hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Pertama kali diperkenalkan Marzuki sekitar tahun 1900 di Giriloyo, Ukirsari, Imogiri, Bantul, Yogyakarta. Pada mulanya, pengobatan gurah dilakukan dengan metode tetes langsung ke hidung, yaitu dengan meneteskan langsung ramuan gurah ke dalam rongga hidung. Dengan cara ini, ramuan tadi akan merangsang syaraf refleks di dalam rongga hidung dan tenggorokan untuk bereaksi mengeluarkan kotoran atau benda asing yang ada di dalam organ pernafasan. Cara inilah yang telah terbukti secara empiris dapat efektif mengeluarkan racun rokok atau nikotin dan polutan, kuman, bakteri, virus, dan lain-lain dari rongga hidung, tenggorokan, bahkan paru-paru, sehingga saluran nafas akan menjadi longgar, lega, dan lebih fresh. Namun, cara ini kurang banyak diminati oleh orang karena proses terapinya kurang begitu nyaman. Kini ditemukan cara baru yang lebih taktis dan nyaman, yaitu dengan sediaan kapsul, sehingga proses gurah dapat dilakukan dengan mudah dan nyaman. Perpaduan tanaman herbal Habatus sauda, daun senggugu, dan jahe menghasilkan ramuan yang istimewa dengan fungsi utama yaitu antitusif atau pereda batuk, sebagai bronkodilator atau peluru dahak dan lendir, sebagai antibiotik atau menjaga tubuh dari serangan kuman, dan sebagai antiinflamasi atau mengatasi peradangan. Dengan demikian, kapsul Albigura ini sangat cocok untuk mengatasi batuk, influenza, demam, TBC atau flek, asma, bronkitis, sinusitis, sesak napas, polip, hidung meler, alergi debu, batuk rejan, ispa, melarutkan nikotin rokok, serta masalah pernafasan lainnya. Adapun dari ketiga tanaman herbal yang terkandung, masing-masing memiliki manfaat lainnya. Yang pertama ada Habatus sauda. Habatus sauda juga memiliki manfaat lain, yaitu dapat mengobati darah tinggi atau hipertensi, dapat mengobati kolesterol tinggi, dapat menjaga kadar gula darah, memiliki efek anti radang, dapat melawan infeksi, dapat melindungi organ hati, hingga melawan sel-sel kanker. Yang kedua ada daun senggugu. Daun senggugu juga memiliki manfaat lainnya, yaitu dapat mengatasi diabetes, dapat meningkatkan imunitas tubuh, dapat mencegah kanker, dapat mempercepat penyembuhan luka, dapat meredakan penyakit asma, dapat sebagai penghilang stres, dapat meredakan demam, hingga meringankan alergi. Yang ketiga ada jahe. Jahe juga memiliki manfaat lainnya, yaitu sebagai anti penuaan dan kanker, dapat meredakan nyeri haid, dapat menurunkan glukosa darah sampai kolesterol, dapat memperkuat sistem imun, dapat menangkal infeksi bakteri dan virus, dapat meredakan sakit otot, hingga mengatasi masalah pencernaan. Itu adalah penjelasan tentang kapsul gurah Albigura. Jika berminat bisa langsung order maupun konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya. Jangan lupa untuk subscribe akun ini agar tidak ketinggalan untuk informasi selanjutnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.